podijumu vremena, zatkanom od svetlosti i tama, od toplina i studi, posljednji drhtaji leta i blagi, skoro nežni nagoveštaji treperave jeseni, pozornica života na podijumu vremena u ustaljenom krugu večnosti. Ili prolaznosti možda, zapitao bi neko ko pažljivo prati red reči poređenih u misli. Nije ni to daleko od istine, no ipak su sve naše male prolaznosti, koje nam ponekad liče na dug put, samo zrnca sićušni delići neprekidnog kruga večnosti. I kao što kocka šećera ne bi mogla postojati bez sićušnih šećernih zrnaca nalik kristalima, možda ni večnost ne bi mogla postojati bez nas, ili što je realnije, ako bi i mogla, onda bi zasigurno bila siromašnija i oskudnija bez ljudskog uma, makakav on bio. Reči, dani, ljudi, sastavni delovi nečeg manje ili više velikog, a opet svaki od njih zaseban i svoj i poseban po svom značenju i potrebnosti. Da, ponekad nam se naše male prolaznosti učine kao dug put, ali skoro po pravilu taj osjećaj dugog puta doživljavamo kad nam je teško. Postoji jedna izreka, sve što je lepo kratko traje. Iako svesni toga, svi mi uglavnom težimo ka tome i tražimo baš tu lepotu u nama i oko nas, željni treperavog dodira ljubavi, radosti i sreće, jer lepota tako i deluje na naša čula. Njena majka je još kao maloj devojčici zadavala neke zanimljive zadatke, na primjer, sedi kraj prozora i opiši šta vidiš. Možda je baš zbog toga sastave iz srpskog u školi završavala vrlo brzo i kao po pravilu dobijala petice. A nakon toga bi pisala sastave svojim drugarima koji nisu bili vični ili nisu bili dovoljno dobri u tome. Jedinica u roditelja, odrastanje podnojastrebca i osmeh uz buđenje, uz crkut ptica, zuji pčela, miris drveća i cveća. I opet, dani, godine u nizu, jednostavna i prirodna. Ne voli komplikovano jer smatra da je život već sam po sebi i komplikovan i kompleksan i da ga samo jednostavnošću i prirodnošću možemo učiniti lijepim. Građevinski inženjer, voli ljude, psihologiju, književnost, nekada se bavila sportom, lepo pevala sopran i slikala akvarele i grafiku. Udaza je i majka dvoje dece. Na izgled, dug put, a opet, uglavnom protkan lepotom i zadovoljstvom i nekako je brzo prošao. U jednom razgovoru mi je rekla da je njena duša ispunjena jakom emocijom za svet oko sebe. S obzirom da znam da bez jake emocije i ljubavi u duši nema ni jake pesme, nimalo nisam iznenađen lepotom i snagom i strašću njenog poetskog poja. I sami nazivi njenih knjiga, Sa izvora duše i Dodir ljubavi, govore u prilog tome. Večeras će se izvora njene duše poteći pesma. I znam i siguran sam to da ćemo osjetiti dodir ljubavi. Marina Milosavljević. Hvala puno predsjedniče, najbolji, a ne da kažem ovdje samo, ja to kažem i svuda gdje gostujem u svakom gradu i pominjem i tebe i udruženje i ponosna sam da sam član Čukarice. Hvala najljepše. Moje zadovoljstvo da mi je Neđa obezbedio večeraste goštovanje
i da sam ja prvi put među Beograđanima. Imam malčice tremu, ali to je neđe da je malo onako spusti i da ja to ne osetim i budem onako kako ja sam prirodna. Hvala vam. Ušuškana ljubav u željama trenutka. Miriše vreme na prvo jutarnje buđenje uz tebe. Misao prati smešak želja, igra maglovito ostvarenje. Sigurnim glasom svetlosti noći u kojoj ćeš me voleti. Osjećaš me dahom daljina. Tragove mojih želja slediš, puštaš se mašti na volju, osmišljavaš trenutke u kojima postajem deo tebe. Daljina više nije prepreka, ima nas u podeljenoj ljubavi, u noći u kojoj će se nežnosti topiti pod dodirima tela, u zatvorenom krugu ukrštenih nagona smestit ćemo živote. Daleko od prepoznatljivih strepnji koje me plaše i ponosa koji mi staje na put. Nećemo dozvoliti da senka drugog života staju iza trenutka koji je grč osmišljene igre, predatog zanosa. Nema prepreka, daljine postaju jako bliske. Ti i ja sve smo bliži jedno drugome u danima kojima se prikrada čekanje, u satima koji se smenjuju i posipaju tragove susretom, koji kaže da se ispisuje novo poglavlje. U ušuškanim željama stvarnog zagrljaja dodirnut ćemo tragove trenutka u kome postajem svetica, carica, grešnica koja prašta sve sebi jednim pogledom na oči u kojima ostaje moja duša. Hvala Marina. Umjesto klasične biografije ja ću večeras pročitati ono što je Marina napisala u svojoj prvoj knjizi Sa izvora duše. Poeta piše još od rođenja. Neko je pitao od kada pišem poeziju. Verujte, ne znam ni sama odgovor. Početak je bio sa prvim slovima, kratkim rečenicama u prozi. Nadovezali se spontani stihovi kao godine, meseci i dani, bojeći stupce notesa, krenule su prve ozbiljne misli, mozaično slažući fine rime. Dok sam posmatrala život i naše dečije igre, krenule su prve školske nagrade. Inspiracija se nizala u skladu dečijih nemira, prvih simpatija, zaljubljivanja, pronalaženja iskri u pogledima, životnih priča drugarica. Sve je to beležila beležnica, pero veselo poskakivalo, uživalo i otkrivalo prve tajne papiru, bojila se tako godine u nizu. Onda vam naiđe inspiracija i njena opasna akcija i reakcija, jedan lik vam postane deo svakog stiha, potpuno nesvesno postavi sebe da poremeti poeziju i vaš život, grešite, kockate se, ispravljate, pokušavate da menjate, vraćate čitav niz starih stihova u jednu rimu. Ne ide. Život vam ne daje reprizu, boji stranice svakodnevno onako kako mu red nalaže, misli se menjaju. Tako su stihovi puni iščekivanja, slepih pogleda, sumnji, govora daljina, dodira, želja, protkanim strastima, tajnim, ponekad bes ili ljutnja. Takva je inspiracija pesnicima koji ljubav pretaču u stihove vama, pronalazeći spontano reči, da se misao složi bojeći rime na radost i osmeh onome ko čita i osjeća poruku pesničke duše.
a onda vas vaš poeta povede u svijet pisanja ljubavlju zrele žene. To sam danas ja. Da molit ću Marinu da pročita jednu pesmu iz knjige Sa izvora duše. Dobro. Izbaci nemere prošlosti iz sebe. Bujica suza sliva se niz lice. Kišne kapi podsjećaju na more laži, izgovorenih, prodrlih u dušu da boli. Pokušavaš da spavaš i odsanjaš izvesno vreme što leži uz tebe uz samo uzglavlje. Ne ostavljate na miru, budite, podsjeća na gubitak ili opominje na nagle promene. Ne možeš ga izmeniti, ali možeš zaustaviti prekomerne laži u nedogled koje ne vode ničemu. Ne čačkaj prošlost, smrdi kao pokvarena riba, izaziva gađenje. Beži! Iako ubadaš ono malo preostalog slatkog iz tanjira sećanja, odlazi. Odbaci budalaštine. Gotovo je sanjarenje. Prokleto opojne prošlosti što te dotiče, zaboravi je kao da nije postojala. Blesak nade kaže, prati nov život što se rađa. Crtite senke davnih ostataka idu u istoriju. Neka ostanu na rukama što te prate. Ako im dođe nada, podsjetnik kajanja, da im mesto da baš uz vas, ali ih prokletstvo nemira neugaslih ostavi na margini polu dosanjanih snova u zagrljaju slučajnih prolaznica. I nema mesta lažima i prevarama, samo posebni ostaju tamo gde živi ljubav. Evo ja ću pročitati pesmu Kad voliš iz iste knjige. Najlepši osjećaj daje ljubav koju voliš u buđenju pogleda sunce jutarnjeg, u dragim očima u kojima vidiš sreću podeljenu, u daru srca u kome greješ svoje snove prosute dodirima nežnosti iz duše, noći koja još miriše na vas i poželjno obećava novu zvezdu nevinog beskraja rođenog u vama, kao signal munje, čula pludelih strastima za oslobođenje u noćima davanja, kad ljubav vam bude obrok i pošašave draži prekoseći snovima, kad se jutra pretvore u buktinje porobljene ljubavi, nepojmljivom jačinom, opasnim zavodničkim plesom za predosjećanje budućnosti. Kad osjećaš da živiš, a strah ti ne da, iako ga kiša poljubaca sklanja, dvoumiš se, ljubiš svog anđela, u glavi ti košmar ozvanja, budućnost nimalo vesela, sreće ulovljene u opasno lovište iskusnog lovca. Ti, mačka koja umiljato prede i grize svog miša, ljubavlju mu umiva podivljalo lice, ceo svet je vaš, jer vas greje sumanuta ljubav i potajna želja da ne izgore osjećaji nađeni i sve ostane u dušama čisto. Šomi, jedna muzička numera, izvoli.
Sa nama je večeras i Zorica Tijanić, književnik, i ja ću je zamoliti da kaže i recenzent i zamolit ću da nešto kaže o Marini i o ovoj njenoj knjizi. I prijateljica pre svega. Izvoli, Zorice. Hvala već. Evo, želim sve da vas pozdravim i jako mi je drago što sam večeras ovde. Marinu poznajem prvo sa društvenih mreža putem njene poezije. I mogu da kažem da je ona jedna od hiperproduktivnih pesnikinja. A nakon toga i kao dobru prijateljicu, druga i saradnika koji će vam uvek predložiti neku novu saradnju, preporučiti kolegama i zaista je izuzetan drug. S druge strane, ono što karakteriše i Marinu i njenu poeziju je izuzetna iskrenost i čistoća u njenoj poeziji. Druga karakteristika je što Marina, i što je jako specifično za Marinu, što ona kroz svoju poeziju iznosi hrabrost, sve ono što bi današnja savremena žena rekla, ali se stidi. Također i pesnikinje. Često Marina je nekakav promoter ženske emancipacije. Sposobna, također, ona jeste ranjiva, ali njena se hrabrost upravo i ogleda, ja bih rekla, u tom nekom njenom prepoznatljivom izrazu. Također, majka dvoje uspešne dece i uspela da uskladi sve ove obaveze, da obiđe ovolike gradove, da se predstavi sa svojom poezijom, jer ljudi, poštovaoci njene poezije, to i traže od nje, a ona žrtvujući svoje vreme i zaista zato je jako iscrpljujuće za nju. I eto, vredno radi da bi unapredila svoj stvaralački rad. Također, reći ću nešto, samo ću ovako da naglasim, te literarne crtice koje se naslanjaju na njena razmišljanja, odvešće nas putem novog njenog izraza, nove stvaralačke, da kažem, proze. Možemo da očekujemo i te crtice, a možemo i roman da očekujemo, ali Marina će nam o tome, eto, nekom drugom prilikom. Evo, ja ću malo nešto iz recenzije da pročitam. Dodir ljubavi je pravi naziv za njenu novu, drugu po redu knjigu poezije. Na svakoj stranici osjeća se dodir kojim ona baš miluje. Ponekad je to lahor, ponekad bura osjećanja, a ponekad se može osjetiti miris daljina i nežnosti kojima privlači, čežnjivo zavodi. Marina u ovoj knjizi sastavljenog od 126 pesama predstavlja ženu koja ume da voli bezuslovno i daje sebe svakim atomom svoga bića. Dira svojom poezijom ravno u srce, milujući dušu. Za nju je pesništvo i život i igra kojima se ona prepušta beskompromisno. Vođenja nestašnim željama, kao što to i u prvoj naslovnoj pesmi kaže, započinje ples uz muziku koju stvara melodičnost njenih stihova. Marina stihuje o časticama ljubavi, vodi nas kroz želje, zavodeći ljubavnom igrom, ne stidi se da zaplače kad je povređena, ali ume i da oprašta, jer voli i ne odriče se svoje ljubavi ni po koju cenu, već se bori da zadrži sve ono za šta ona smatra da je vrijedna. Njene pesme nisu čedne, naprotiv. Ona se ne stidi žene u sebi, ističe je kao predmet obožavanja, što pokazuje i u pesmi njeno ime je žena. Otvoreno progovara strašću, senzualnost koju nosi u sebi osjeća se u svakom stihu, u svakoj strofi. Njena poezija je iskrena, u njoj otkriva istovremeno i ranjivost i snagu žene, nežnost i strast, ali i toplinu davanja. Progovara dušom, ostavlja otiske strasti, tuguje kada je razočarana. Ona se ne preispituje, ona jednostavno voli. Marinina poezija pripada ljubavnoj lirici, kao
kao izraz poetskog senzibiliteta. Odlikuje se melodičnošću. Puno je pesničkih slika kojima dočarava interakciju dva bića koje se vole, svađaju, ostavljaju jedno drugo, susreću se, rastavljaju. Ključne reči ove zbirke poezije bi bile dodir, duša, daljine, susreti, zagrljaj i nemiri. Prepuna čulnih senzacija, intrigira temama, zabranjenim ljubavima, uvek na granici mašte i jave, ostavljajući nam tako prostor da sami zaključimo koga ona to voli, koga čeka ili sanja, s kim bi da poleti, jer ne dirajte joj krila, ona leti u pesmama, daljine joj nisu prepreka da bi volela. Oslobođena rime, metričkog zakona, potpuno spontano, nezaustavljivo stvara pitku poeziju. Njena inspiracija neprostošni izvor iz njene sopstvene duše. Prepuštajući se nabujalim rečima, prenosi svoje impresije, nižući stihove sasvim jednostavno, koristeći poređenja i ostale pesničke slike da bi dočarala priču. Ona je na taj način oslobodila i stih od ustaljenih ritmičkih obrazaca. Marinina poezija je prepuna nežnosti, koju preslikava u pesmama Hodaš me dušom i Nežnosti moja, gde najbolje iskazuje osetljivost, povredljivost i bol kada osjećanja nisu uzvraćene, pokazujući tako razočarenje žene koja bezuslovno pruža ljubav. Pokazuje kako je nežnost iznad strasti i kako rađaju jedna drugu. Potom pesma Čitač duše, gde ljubav podiže do granice prosvetljenja, jer je za nju ljubav nešto najuzvišenije u smislu svetosti. Pesma Snaga ljubavi je eliksir života i u samom nazivu govori o tome šta za nju ljubav znači i kako ljubav na nju deluje. Ona će dodirnuti snove na javi, usnuti voljenog muškarca, čekat će ga, zgazit će ponos jake žene, oprostit će, puna topline, pokazat će tako svoju snagu. Marina kao moderna, obrazovana žena koja hrabro napušta tradicionalnu žensku spisateljsku poziciju sentimentalne i preterano romantične žene. Posebnost njene poezije u tome što ona u njoj oživljava. U svakom trenutku njena inspirativnost i zaljubljenost u život, ljubav, strast izviru na površinu i pretaču se na hartiju. Iako moderna pesnikinja, nazvaću je arhaičnim nazivom poetestom, jer njen lirski izraz zaista zaslužuje poštovanje. Njena se lirska misao odbija i kreće iz njene suštine, kao odblesaka same pesme su odraz svih njenih slutnji, iskušenja, izazova, dodira, želja, pitanja. Traži odgovore, nekad konkretno zahteva, pružajući ljubav i tražeći zauzvrat osjećanja. Pesmi Da li postoji mesto za ljubav u tebi, ako umeš da voliš, simbolički preslikava pozitivizam gde je ljubav mera za nesebičnost. U Marininoj poeziji zaljubljenost je lepota, lepota sinonim za ljubav. Stihovi veruju snove, sudbinu svetost, beskrajno iskreno, kao što je i ona sama. U stihovima se igraju snovi koji se smeju na javi, jer mašta je njena beskrajni vezir iz kojih preslikava svoje dodire i ljubavi. Ova zbirka se čita kao priča o stihovima, posjeduje kohezivnu snagu koja ujedinjuje pesme u jednu harmoničnu celinu, u kojoj peva o ljubavi sa svim njenim mogućim i nemogućim elementima i segmentima. Dodir ljubavi je zbirka pesama koja nosi ljubav, strast, zanos, preslikavajući dušu pesnikinje, čija ljubav nije samo prepuna čulnih senzacija, njoj je i duhovna povezanost bitna da bi osjetila kompletnu ispunjenost. Ona je uzdišena pijedastal upoređujući je sa božanskim. Povremeno se greh provlači kroz poeziju. Ona se preispituje da li je jačina ljubavi u nekim granicama dozvoljena da ne pređe u sam greh. Utoliko je na nekim mestima naziva čak i zabranjenom. Ono što je meni interesantno i karakteristično za zbirku jeste ljubavni odnos u svim svojim fazama. Od prvotne zaljubljenosti, očaranosti preko zrele ljubavi i ispunjenosti, do sumnji, strahova, od prevare, razočarenja, rastanaka i ponovnih otkrivanja, uvek novom buđenju ljubavi i osjećanja.
Marininu poeziju i knjigu preporučujem jer će otkriti snagu žene koja voli iskreno, bezuslovno dajući od sebe i sebe, tako i ovaj put putem stihova koji će naći put i probuditi u vama veru i lepotu ljubavi i magiju njenog dodira. Što kažem, ja sam tako negde doživjela Marininu novu zbirku poezije, na mene ostavila izuzetan utisak, prosto pesme, kako sam i rekla, su tekle u slapovima kao neka priča i čine jedinstvo koje je ona zapravo oslikala samu sebe. Eto, mislim da je ovo njena prva zbirka i jeste divna, ali ovo je jedan nastavak, baš onako i stilski, uređenih pesama i jedna pesnička zrelost. I eto, ja želim od srca i treću zbirku da znam da će biti nešto isto posebno. Zorica Tijanić, neko koga ja pominjem gde god gostujem po gradovima, neću zajedno sa tobom, ali je ona neko koji je umeo da meni prodre u dušu, da me skenira i onako otvori, ja kažem pod navodnicama, ogoli kao niko. I neko koji je fantastično odradio recenziju, neko koga ja zaista, evo kažem i ponavljam svuda, neću menjati izuzev ako ona ne bude želela saradnju nadalje sa mnom, ali mislim da neće odbijati jer nekako ona i ja se uklapamo u onome čemu ja pišem, ono čemu ona razume i ono čemu ona i piše i velikim delom smo jedna duša, što kaže, u drugoj duši i zato je sve ispalo kako treba. Hvala Zorice, jako. Mnogo, hvala. Evo, ja ću zamoliti Marinu da nam pročita dve svoje pesme. Izvoli, Marina. Hvala, Niđa. Ogrni me ljubavlju, smiri mi uzdrhtalu dušu, obuci me nežnošću dodira, koji će otkriti sve moje podsvesne želje, pretvarajući ih u pogled žudnje koji te poziva i navodi da budeš oseka mojih čula. Ti, obala koja gasne sve moje nevere duše, budi moj arbol na brodu, povedi me u osavu duše, tamo gde duša dušu takne u tajni postojanja čulstva. Po tvojim rukama sigurnost blaženstva dotičem, slobode, prostora duše, bez lutanja, tu je spoj duša u jednoj, na putovanju traženja. Trenutak raspostre prostirku s rodnim dušama, kao most između srca i duše, predaješ se bez borbe, gledajući hrabro u ljubav, što ti iz oka koje te gleda doziva, da srušiš zid kolebanja, zvon komarijom skitnica koje se traže i nalaze. Oslobodi se, dohvati snove, osjećaš, milujem ste stihovima, poezije duše pisane tebi. Budi moja postelja, utopli me poljubcem, pusti da sanjam na tvojim grudima, ne budi me. Kad otvorim oči, želim da vidim osmeh ljubavi na tvojim usnama. Istina susreta pronađenih duša.
Sećaš se? U gomili ljudi pronašli su nam se pogledi. Nehotice usne su se usnama nasmešile i to je bio početak. Gledala sam te, gledao si me. Želja je bila da trenutak potraje što duže. Više te neću vidjeti, vozale su misli. Bili smo blizu i daleko u igri pogleda. Odmicalo je vreme, prolazili dani, iznenada desili smo se mi. U posve neplaniranom trenutku, kao na početku, a možda je sam početak načinio korak i pokir života dodelio susret duša, da začne priču između dva srca, slažući im ubrzane otkucaje, brojeći vreme, ono u kojem traženje sličnosti delilo duše, usudilo se da skroji korake u greh i želju i nešto još jače, što je plašilo i stvaralo sumnju. Greh ne može da bude ako iskreno primaš i daješ. Ljubav ne nosi naznake greha i kad se krade, jer došlo je s razlogom da ljubi, miluje i voli. Dodirnuli smo nebeski svod dok smo u našim zenicama pronalazili život koji kaže da je sreća u nama kada se okusi strast i primi obostrana želja. Varničila su tela, okupana rostom jutarnjeg sjaja. Učio si me igri otkrivanja duša. To ne može biti greh. Samo istina pronađenih duša kroz dugo traženje između prepreka klizičnih života dok nedosanjeni san nije otvorio svoje granice da dve prilike podele poglede susreta duša. S tvojom ljubavlju daljina ne podriva čežnju kada nekoga u duši nosiš i čuvaš kao osmeh koji pokriva raspon daljina. Ne mogu one da dodirnu tvoju dušu u mojoj kada te ja mogu dodirnuti srcem i taći ljubavlju. Niko ti ništa ne može dok u mojoj duši otkrivaš drugi deo sebe, a moj ti pogled kaže da te grlim bez zagrljaja, ljubim, mislim, osjećam u neizvesnosti vremena čekanja. Tvoja blizina i smisao ljubavi pronađeno u tebi, sve su lepote čarolije života kojima dotičem sam krov sveta. Zabranjena ljubav uvek ostaje velika želja. Trenutak u kome je reč suvišna, sam pogled u oči kaže je li to ljubav, želja ili bolna potreba. U njihovom spoju trperi milion sveća, u tvojim očima ja stajem, gde te nema da ti puktokaz dajem, osvetljavam put i nepoznata mesta. Imaš potrebu da ljubiš, preplavljuje te želja, moćna, žedna požuda, mira ti ne da duši. Ti bi dodirom da mi kažeš ono što osjećaš, ne znaš ti kolika si moja želja. U mislima si, u svakoj sekundi boli čežnja, ali je istina druga koja kaže da branjena ljubav nema pravac, nepriznata, osuđena je da luta. Hrabra, jaka, rođena u trenutku priviđenja, tražena, čekana, osuđena da trpi, prašta, sniva i želi. Svaki korak zabranjen, san je eha željnog joj lika kojeg čeka.
Sve to mi je razlog da mi čujemo našeg prijatelja Šomija, maestra na gitari. Izvoli, Šomi. Zima je bila sa puno snijega, šao sam za travnik vezu, stresle snijeg sa plave koze, šekajući voz za brezu. Zima je bila sa puno snijega, vozovi mnogo novih lica nose, ali nje nema da kao onda strese snijeg. Večeras i Slađana Lakićević, prijateljica Marinina, pesnikinja, a ja bih je zamolio da nešto kaže o Marini. Izvoli, Slađana. Hvala najljepše. Dobroveče. Odlično je da ne bude mnogo glasna. O Marini ste večeras rekli dosta i vi, gospodine Neđo, i gospođa Zorica Tijanić, tako da bih ja mogla dodati još onako nešto malo kratko. Nas dve smo toliko bliske prijateljice da se ona u mom telefonu vodi pod Moja Marina. Ja mislim da je to isto i kod nje. I kod mene, ja ne znam zašto. Drago mi je da je tako. Znači, ona je neko ko potiče iz umetničke i prosvetne porodice, gde se negovala tradicija, etika, moralnost i duhovnost i gde je lepa reč našla put pesme. Majka je istoričar i geografičar, usadila je ljubav prema knjizi, tako da ćete Marinu uskoro pronaći i u rodoljubivoj poeziji. Njeno poreklo daje joj umetnički karakter, neko ko je, znači, bio uspešan pevač u horu, slikar, grafika i akvarela, ali je sebe ipak pronašla u poeziji koju piše dušom na radost svih nas koje pratimo i podržavamo. U njenim pesmama dominira ljubav, iskrenost, duša i njen dodir koji ulazi u samo srž duša čitalaca je upravo taj koji se baš osjeća. Prvom zbirkom krčila je svoj zvezdani put ka nekim pesnicima velikanima, ali mislim da je sa ovom drugom potvrdila svoj raskošni talent. Uz nju sam uvek da je podržim, uživam u svakom njenom stihu, nadam se i vi, i raduju me svaki
svi njeni, naravno, svi njeni sledeći projekti, o kojima će vam ona večeras nešto više reći. Hvala vam najviše. Hvala Slađana. Da čujemo iz knjige Dodir ljubavi jednu pesmu Marinu, izvoli Marina. Nežnost naše ljubavi, nežnost ti moja, osjećam ti misli, u meni polovina tebe, znam da u polovini tebe ima mene. Postojimo u tišini, govorimo impulsima trenutka, borimo se u obračunu tela telom, diktiramo igru vrtaja pažnje koja po nama dodire piše. Sve što želim si ti i mesto u ljubavi tvojoj. Sve što vidim u visinama dosegnutih želja u sreći je s tobom. Tvoja nežnost ispunjava san. S tobom osjećam vlast i podčinjenost divljini, u kojoj stane život sakriven u koracima greha, koji nas nosi zadovoljstvu i odvlači puteljke prošlosti, stvarajući rajska buđenja naših čula daleko od svih. Samo pogled, oči u oči, uzdah sreće i žubor duša sjedinjenih u ljubavi. Jednostavni, mirni, divlji, neposlušni, bezazleni, uronjeni u more strasti, prepuštamo se izazovu. Ti i ja i samo naši sati. Slušaš moj šapat. Volim te, odgovaraš. U svakoj kapi želje si ti, zavisnost kojom dišu pore. Dovoljno reči za otkuci trenutka ispisane istine. Ljubavna igra iz knjige Dodir ljubavi. Dotičeš mi lice usnama, talasa vatra dubinama mojim, izranja dodir, u tebi postojim, vatrena stihija raspaljuje strasti, prizivam svu žudnju da izgori i stopi se s tvojom, teče ljubav kroz tela, daješ se sav za juče, danas i sutra, samo da traje i ne prestane ova vatrena stihija što nas spaja silinom munje u žestokom naletu tela. Stiže do tebe ljubav da ti kaže kako svojom jačinom ruši sve što joj na putu zasmeta. Ljubavna igra osvaja, lomi, daje i traje, ne prestaje, dok god postoji žar u nama, tu je da tela slama i čežnju uguši, da primom ljubavi sve sumnje sruši. A nama je večeras još jedna Marinina prijateljica, Marija Stojiljković Marstoj, i ja bih je zamolio da nam nešto kaže o Marini, o njenom stvaralaštvu. Izvoli. Samo jedan napol, to nego što je počelo. Ja ću da sednem ako može. Mislim, ja prvi put sam mikrofon ovako koristim, pa je malo čudno, tako da, dobro, ja sam napisala nešto, pa bi ipak da pročitam, tu sam bolja kad pišem nego ovako kad govorim. Poštovani ljubitelji lepe pisane reči, čast mi je što učestvujem večeras na promociji meni drage pesnikinje Marine Milosavljević i što imam priliku da kažem nešto o njenoj ljubavnoj lirici. Ljubav između muškarca i žene, i to ona prava, nažalost postala je retkost, a ako je ima, onda se ona prlja izazovima, neprilikama, problemima i teško opstaje za čitav život. Ljubav su zamenili zaljubljenost, prevare, površnost, izdaja,
kontrole, ljubomora, posesivnost, nasilje i konačno razvod. U jednom takvom okruženju čitati poeziju koja odiše verom u bajkovitu trajnu ljubav, u večnu ljubav, zahteva da stavimo prst na čelo i zapitamo se umemo li voleti bez obzira na sve. Marina Milosavljević ume da voli bez obzira na sve. Njena poezija je miks različitih nivoa na ljubavnoj lestvici. Od prvog pogleda i poljubca, hvatanja za ruku, pa preko razbuktalih strasti i osjećanja do ćutanja u kom partneri jednom drugom čitaju misli. Tako, na primjer, u pesmi Dodir ljubavi pesnikinja peva o bolu. Dotičem te i opet bežim. Bojim se ljubavi, kao peščana kula ruši se. Uzalud pružam ruke, tuga me dotiče. Kiša bola mislima kaže, ničega nema između nas, samo previše bola. Ili u pesmi, da li znaš kako je voleti više od večnosti, o zabranjenoj ljubavi? Da li znaš kako je kad mahneš životu, koji svesno gubiš, tražići zabranjenu ljubav u susretu pomućenih vremena, jer nemaš pravo da voliš više od večnosti onoga ko nije tvoj. Naslovi pesama, samo hrabri kažu volim te, mistični koraci ljubavi, moja ljubav traži potpunost, nedeljivost ljubavi, ako osvojiš moju dušu, imat ćeš moju ljubav. Da li postoji mesto za ljubav u tebi, ako umeš da voliš? Kao da su esencija znanja o definiciji ljubavi, a znamo kako je teško i vrsnim piscima da o njoj pripovedaju. Marinina poezija odiše nežnošću, iskrenošću, ženstvena je, puna čežnje i strasti, u njoj ima nemira, razočarenja, patnje, ima daljina, tišine, tuge, ožiljaka. Ako bih na osnovu zbirke poezije Dodir ljubavi morala da odaberem stihove koji su mi se najviše svideli, izgledalo bi to ovako. Dodir tišine u tami noći, hladnoćom misli ledi. Ne gledaj me kao objekat, jer ja sam žena koja ume da misli. Sve izbučine trulog života zbacit će plima ljubavi. I ti si kao ja, nestašni labud koji se slobodom svojom kreće. U samo jednom pogledu pronašla sam sebe u drugoj polovini tvoje duše. Ugasi mi žedne usne čulima probuđene pomavne želje. Čežnjom te zovem, mirišu naše noći, nema nas. Tuga se kroz daljine osjeća, talasa, vatra, dubinama mojim. Umorne oči razgovaraju sa senkom tvojom. Naslikana bol tvojom rukom, zadnju snagu oduzela. Osjetiš li opustela jutra, utonula u zagrljaj sećanja. Osjetili smo se ti i ja i ljubav. U pesmi moja ljubav traži potpunost. Autorka ovih snažnih stihova poručuje da se ljubavlju ne trguje, niti se ona prima na kašičicu. Pesnikinja kaže: ja površno ne umem da volim, vatru dajem, za vatru volim i ginem. Tako ja volim. Zato idi, prenesi laži i bol tamo gde nije važna istina, već površni dodir za lica bez razuma i osjećanja. Vrati mi moju ljubav i energiju duše u kojoj si, ti ne možeš da odgovoriš na moje osjećanja. Kad ljubav izgubi prednost, naslov je po meni najbolje autorkine pesme, cijela je lepa, snažna, realna, životna, bolna. U njoj pesnikinja kaže: promenila sam se i ti si, uz druge si ljude i druge teme, odvezalo te vreme i udaljilo od mene. Bilo je sjajno, dok nisu došli površni ljudi, bili smo možda na pogrešnom mestu, u pogrešnom vremenu, a ko će sad da o tome sudi? Ljubavna razočarenja deo su našeg sazrevanja, ona stoje naspram nas kao ogledalo u kom se ogoljava svaka naša laž ili zabluda. Greh koji mi učinismo ili je nama učinjen ostavi trag na duši, neizbrisiv i neizlečiv. Za kog smo to goreli, koga smo to voleli, kakvi su nas ljudi imali, kome smo sve kao žene bile tek puki objekti. Godine prođu, decenije pa i život, a potraga i želja za ljubavlju ne jenjava. U ove dve zbirke poezije ima ukupno 254 pesme. Zaista impresivan rezultat. Čitajući predgovor i pogovor, odnosno recenziju, shvatamo da se radi o kvalitetnoj pesnikinji pred kojom je lepa književna budućnost. Jedino se ne bih u potpunosti složila sa zamerkom književnika Aćima Todorovića, koja se odnosi na često ponavljanje pojedinih reči u pesmama.
Mislim da je jako bitno naglašavanje pojedinih reči, njihova česta upotreba, ukoliko je na pravom mestu u stihu, može dati muzikalnost, ritmiku, svojevrsni performans, poput udaranja bubanj. Naravno, opasno je ako se nema mere u tome. Treba znati izgraditi stil, biti svoj je prednost, a ne mana. Marinin stih je oslobođen rime i matričnih pravila, nema stega, na pojedinim mestima liči na pravo prozno pripovedanje. Ukoliko bi se forma pesme izmenila i pretočila da liči više na prozu, eto nama kraćeg proznog dela. To neki pesnici u svetu i rade, poput Amira Ora, izraelskog pesnika i proznog pisca, poznata je njegova zbirka Muzej vremena. I na kraju, završila bih ovaj svoj mali osvrt na Marinino stvaralaštvo i preporučala svim prisutnima da knjigu pročitaju knjige. U svakom slučaju, ljubav živi kroz naše postupke, pa i na taj način čitanjem ne dajmo da ljubav padne u zaborav, stavimo je na prvo mesto u našim životima. Hvala, šta bi bilo da si 5. put za mikrofonom, pa to bi bilo fantazija. Što mi nastavi? Ti si mi uključiš. To je bilo. Ajmo crvenu jabuku malo. Nadam da ljubav počne možda. Ona dolazi, jednostavno osjeti, možda bi štape snijeg sa grana. Šta mi donosi, kusur od ljubavi, malo sreće minulih dana. Ne znam kako znam, ona dolazi, kad suze govore, istina razvaljuje i svaka riječ me ovore sumnju. Što si varala, to bih ti oprostio, a što si mene, to ne mogu. Tugo nesrećo, nikoga nisam tako volio. Tugo nesrećo, nikoga nisam tako volio. Kad suze govore, istina razvaljuje i svaka riječ me ovore stopu. To što si varana, to bih ti oprostio, a što si mene, to ne mogu. Tugo nesrećo, nikoga nisam tako volio. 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 Tako volio, tako volio. Čuli smo Zoricu, čuli smo Slađanu, čuli smo Mariju, malo smo čuli i mene, ali ko je Marina Milosavljević, da čujemo sad tebe? Pa vi izgleda znate bolje mene nego ja sebe. Neđo, ja iznenađena svim ovim. Ti si me skroz preslikao, kao da si me vajao večeras. Hvala. Zoki sam rekla, Marija, sve pohvale, uvek kad bude bilo, pisat ćeš ti i bit ćeš ti domaćin sa nama. Marina, neko ko je možda sa prvim slovima spretno držao pero i neko ko je baš genetikom, onako kako mu je data, naučen da možda malo prednjače u mislima u odnosu na svoju generaciju, pa je znala
da tokom raspusta, a volila je mnogo srpski jezik, istoriju i geografiju, iščita čitanku, pročita celu lektiru i napiše pred svih. I onda kad bude bilo potrebno i kod učiteljici i kasnije, pročita ona i 2-3 puta i Rat i mir i Tihedon i nikad to nije bilo njoj dosadno, sve izdove i uvek lepo i lepše i neke detalje otkrivala tako, ali otkrivajući i svoju ljubav i svoju sposobnost da, kako Neđa reče, desi se pismeni zadatak i ja ga napišem za 10-15 minuta i onda me svi gledaju u udaljenju. Šta pišeš kad bre? Od 5 tema ti šta si napisala? Ja bilo koju da uzmem i ja to napišem kao pesmu moju za par minuta. I onda uzmem i drugarima, drugaricama, dopišem, dobiju petice. I to je bio onaj uspeh. Ali, neko, mala anegdota o meni, neko ko je imao jako veliki uticaj na mene, a dao mi je te gene, moja mama, znala je da bude veliki kritičar, znala je da me usmeri, znala je da kaže i dobro i loše i da baš bude ta neka crtica usmeravajuća da ja ovo napravim danas i da se iskušam u tom i pokažem. Znači, mami sam jako zahvalna i tom genetici, ali tu mi je rodbina sa tatine strane, koja je izuzetno inteligentna i u prirodnim naukama, ali što se tiče pisanja. Moj brat Dragan, Snaja i Nikola, uspešni ljudi. Isto stoji ta genetika, Dragane, nemoj da se ljutiš, ujak nije tu. Svetlana je malo preosetila to i meni je žao što mog tata nema, uživao bi zajedno sa vama i svi ti koji su tamo, a podržavaju me iz nekih razloga, nema ih ovde. Moram pomenuti neke ljude koji su bili zajedno sa mnom i sa Slađanom. Slađana je bila neko ko je bio uporište uz još neke, da krene ta prva knjiga, da ja ne usporim da krene i druga. Bilo je vremena kad smo, evo još jedne anegdote, znala da oni meni temperaju vreme i mi u restoranu, onako slavilo se neki rođendan, Neđo, i ajde napišemo pesmu. Neko kaže rečenicu, nemam gde, a došla mi je inspiracija. I onda šta? Marini Ćune, dajte Salvetu konobari. I ima 2 pesme nastale baš na Salveti. I to jako uspešne, koje su našle put sa izvora duše. Znači, Marina je neko ko osjeća dušu, Marina je neko ko voli ljude, Marina je neko ko piše srcem i Marina je neko ko je večeras jako srećan što ima ovako divan tim ljudi pored sebe, od predsjednika udruženja divnog čoveka Neđe Stojanovića, od moje najbolje recenzentkinje Zorice Tijanić, a evo najave sledeću, opet radi ona uz Jasnu Kosanović, potvrdila je jasno i javno, ti znaš ko je ona, veliko pero. Marija, ne bih o tebi, ja sam rekla svoje mišljenje kad sam dala onaj osvrt tvom romanu, sve pohvale, hvala svima vama. Ne znam koliko sam uspela da onaj deo svoj, koji ja ne želim mnogo da otkrijem, kažem pod navodnicama, ali su to mnogo bolje znali od mene i Slađana i Zoka i Neđo i Marija. Tako da ste vidjeli mene onako lepo izvajanu večeras. Hvala vam. Hvala Marina. Ja sam očekivao da ti nešto malo pikantnije ispričaš, no dobro, malo si bila ovako, diplomatija. Kad si rekao da si pisala drugarima, moram se i ja pohvaliti, ja sam Ljubinku Nosonju u 13. gimnaziji napisao sastav iz srpskog, ali dobio je 2. ali on je mene grlio i ljubio kao najrođenijeg i rekao mi, hvala ti, nisi bi trebao bolje da pišeš jer bi posumnjala profesor. Da. Pročitat ću jednu priču Marininu iz knjige Sa izvora duše. Buđenje. Jutro, buđenje, moje najlepše vreme. Nedeljivi deo dana, mir i tišina,
korak ka otvorenom svijetu, otvaranjem prozora duše i osmeh pogledom na život tek probuđene prirode predamnom. Ko je još otporan i ne zaigraju mu mišići lica osmehom na jutarnje pojenje slavuja. Ljubav u srcu i čistota duše otvorenih čula ulazi u dan. Dobro jutro, dane. Dobro jutro, prirodo. Dobar dan svima, dobro nam svima buđenje. Uz lepe misli, radost ulazi u srca naših duša. Otvorena snaga uma prima pozitivizam koji unosi mirise ranog proleća te kolistalog. Udišem kišu pomešanih izvora što pljušte po čulima. Ovdje osjećam pripadnost, tu sam svoja. Dok tako razmišljam, osjetih kapljicu kiše na licu, pa još jednu i u nizu krenuše da se slivaju niz lice, onako vesele, ljušte, gromoglasno se smeju dobujući poluku. Sinula je munja, varnice ognjene prelamaju svojom vatrenom stihijom nebo. Volim kišu. Ti i ja smo naše susrete obeležavali njome. Posebno mi je kiša, baš zato, uvijek, misao sama dođe do tebe. Dozivam te, tebe, moje zadovoljstvo i ogledalo sreće. Umetnik koji koracima zarezuje moju stvarnost, korak po korak, postojanje, san, pakao ili raj. Možda si ipak anđeo o kome sam sanjala. Ako si tama, razbio si bljesak ljubavi, njena moć zaledila je prilaze vratima razuma. Sanjarenje prekida kiša, uporno pada, iz daljine ti se divim. Slučajnost, s razlogom ili bez njega, postao je smisao ponovnom susretu. Ne u snu, ne u želji. Desi se da ti život nametne izazov, tek toliko da dokažeš sebi da se ne bojiš mraka i da se otvaraš svetlosti postojanja za ljubav, za strast, za biće koje ti znači, neko je poseban. Slast je kada utoliš svoju glad i ispijaš tu slast otkrivenu onome kome gasiš žeć i zajedno se utapate u kapljice rose, obilne, čiste ljubavi. Sve izgleda drugačije. I ova kiša koja ne prestaje dobija na smislu kad pomisliš na oči bistre, poput jutarnjeg sjaja tek probuđenog sunca. Čuvam te mislima, kradem, ljubim, uzimam sve što mi je život oduzimao, otkrivam nepoznat svijet i uživam. Ja bih zamolio Marinu da pročita 2 pesme iz knjige Dodir ljubavi. Potčinjene divlje duše, dugo, uporno, smelo gledaš u želju. U njoj odraz tvog lica, ogornata strast, sliku tvoju ispisuje u seni u koju ti je korak zalutao. Pronalaziš dolinu vatrenog žara koji ti osvetljava put u zavrao kosmos u tvom telu, otvara glas, poziva, plesa želja. Krv ti se razliva, topla kao vino, kvasi željeno telu, usnama ga upja senka što te prati, primakla usne tvojima, sa usama ti usnama ispija kapi vina. Sladunjave razlivaju se, zagrevaju telo u voljenju dodira, u zavrelih kroz noć koja bdi nad telima koja šetaju željom. Tvoj obraz uz njen spojile se
senke u jednu. Pronašli se koraci u ukradenom zagrljaju, zaronile strasti u čula koje uporno ćute i dugo plešu plesnova, dok ti zaranje nokte u vrat, krik zadovoljstva iz tvoje duše odjekuje. Listati fitilje želja na novo uzbuđene, od ruba usana klizi usnama prema vratu, raspukla ti se koža nabrekla dodirima, prigušeni krik uklanja, žig divljine njenog prisustva u tebi, kontroliše ti radijus kretanja uzdaha duše. Kretanje ti u njoj, tvoja krv je njena, tražiš središte njene duše, ono u tebi, imaš je, imate, nedožudno čekanje zaronilo i u vaše potčinjene divlje duše. Omeđena ljubav. Najljepše pričamo ti i ja kroz poeziju, jer jedino kroz nju granice daljine ne postoje. Nameće ona svoje snove i zakone, u njima mir za tebe, u polju ljubavi, i zenici duše, u srcu koje te ljubi, dok ti obilaziš planetu vetropjere moje duše. U krugu svoje pohote tražiš zvezdu za sebe, sebično osvajaš planinske vrhove i lomiš srca prolaznih duša, zaobilaziš sopstveni nespokoj u stalnom traženju sebe. Ne pomisliš da neko traži i mene u želji da dopre do moje duše. Piše mi stihove i traži prostor da zbaci tebe sa svog mesta u meni. Rado bi tebe da zameni, trudi se uporno da dopre do mene. Od tebe kreće vatrena kometa, sudar dve strasti bez bajoneta. Velika, nepregledna ljubav je u nama, omeđena točkom životnog kruga. Ma nisi dobar, znam. Znaš i ti da nisi za mene, ali ne mogu protiv sebe, ni protiv ljubavi da se borim. Kako protiv nje, kada mi je donela tebe? I pričamo ti i ja, kroz poeziju, to ničemu ne vodi. Ti teraš po svome, ja imam svoje principe, nezavisne od ljubavi. Kako ja tebe ili ti meni možemo jednome drugome ugoditi, kad granice ljubavi postavljaš ti i namećeš. Bespravna je to ljubav u suzi zenice moje duše. Funkcija fluida. U zagrljaju uletela ljubav, umećem uverljivog scenarija, okrutne iluzije, smišljeno srce zapljusnula talasima nespokojstva, imune ćelije sevnule osjećajima iznuđenim, nije odolela želja savladana, iznurenim razumom ugasile se sile odbrane u harmoniji srca i duše usklađenim susretom. U plavim očima blistao je raj, pozivao na bajku i ko bi ostao neutralan na prirodu koja velikodušno
upadljivo, vizuelno postiče čula opasnom režijom scenarija koji zgodno veže telo uz telo. Ne poznajemo se, a razumemo se. Pouzdanom recepcijom koja svojim smerom upravlja nepoznatim silama, logikom poludelih nagona u kojima je sve nesmislivo dozvoljeno. U funkciji nosioca subjekta pred kojima razdaljina kleči čineći korake prostoru u kome kontrola uma prerađuje osjećaje koje registruje lijeva strana grudi. Hemijske supstance koje ubrzano protiče venama i ubrzava krvotok vršeći selekciju eksplozijom molekula koji umjetnički usmjeravaju pogled i misao u pravcima koordinata epicentra osjetljivosti srca. Pogled proučava pogled, misao ulazi u misao, stvarajući identične obostrane želje. Udaljenost pogleda razrađuje logiku misli, neizvjesnost vremena fascinira, smiruje olujnu najezdu ljubavu i zavedenu fluidom tela. Bravo. Hoću da budem požar moje ljubavi u tebi. Treba obećati ljubavi celinu novih dana, jutra koja se ponovo smeše i govore. Zrela ljubav je kao dete, emotivno jaka, donosi tugu, bol i prkos. Zagrli ljubav, sretnije kao prvi put da je srećeš, strasno je voli, daj joj svoju maštu, predaj joj se kao gladnim usnama, što halapljivo gutaju svaki zalogaj, kao da im je zadnji. Gustiraj, ljubav, željo moja, otvori joj se, pruži sebe u obećanom izgubljenom imenu tvom u njoj, razapni sebe u ljubavi kojoj se daješ, zaboravljen od svih i od sebe. Odlegni joj, ne misleći na predah i memoriju sećanja, voli čulno do kraja, otkidaj joj latice svete, budi usne zaspale od neljubljenja. Anonimna je ljubav, ako je ne voliš, glasno, divlje i nežno, budi ljubav u ljubavi, osmeh u krvavom piru predaje, svake kapi krve naše u njoj. Ti si kap vode koja žeđ moju gasi sobom i raspaljuje strast iz zore u zoru. Pokaži mi ko sam u tebi, šta sam ti i daj se iz ljubavi u ljubavi bojove u kojoj si. Ako ne zaspim u tvojoj duši nakon ljubavi, uzalud ćeš me voleti, ostavit ću te, jer te isuviše volim i neću da budem samo prolazna voda u tvom srcu, hoću da u njemu budem buktinja neprekidnog požara moje ljubavi u tvojoj. Blizu smo kraja, Šomi peva, izvoli Šomi, još jedna numera. Noćas te nisam sanjao, noćas te nisam ljubio, noćas kad nastane ova pjesma za tebe, znaš da sam prevolio. Kad dođe oktobar i kiše padaju, ja sjetim se ljeta
Hvala Šomi. Zorica je izrazila želju da pročita jednu Marininu pesmu. Hajde da čujemo Zoricu. Nikome ne govori o ljubavi u nama. More poljubaca šalješ mi kroz nespokoj noći. Držiš u naručju bol sećanja na moje tijelo. Ne slutiš koliko sam blizu, iako daleko kroz mesečni sjaj. Vatrom ti pržim željeno tijelo. Lutaš stazama prošlim od juče. Zastaje ti pogled na klupi, te je krik srca preplašio poljubac pronađene sreće u mirnu luku zagrljaja. Ušla je moja duša, tražeći tad drugu polovinu sebe. Bila sam dete u rukama kralja, ljubio si me, dotakla sam vrate raja. Bio je početak ljubavi, označen plamenim carstvom vatre. Dva anđela zemna, ćutali smo, umjesto nas govorila je tišina, dodirima se razumela tela. Snovi su dotakli žudnju u danu kada smo ljubavlju bojili sklad naših tela, spojenih u sazvešć otkrivenog života. Strah, želju, strast ukrstili su ruke, upletene i sjedinjena tijela. Voleli smo se, toplina otrova i leka, radosti u nama. Ćuti. Ne govori nikome o ljubavi koja ne sme ostaviti traga za nama. I da čujemo Marinu ovako pred sam kraj. A kako ćemo na kraju nego nazdraviti sreći i sada i nadalje i uvek u svima nama. Onako kako ja kažem u pesmi, nazdravite sreći. Nazdravite za prošlost i loše vreme koje odlazi. U čaši provrela sreća treba da se potraži. Pijte za ljubav i dane koji dolaze. Nazdravite sreći u podeljenoj ljubavi. Krećete sa nulte tačke. Pijte nesrećni, nevoljeni, u bolu i patnji. Potrošite bol u čaši. Svaki gutljaj neka je želja ispunjena. U svakoj sekundi dolazećoj. Živite za nju i njoj se dajte da opustoši svu patnju i odbaci breme vremena, da nesreću iz vas otera. Pijte za nov život pred vama u kome je putokaz znak ljubavi onima koji vole i ne znaju za patnju. Hranite njome dušu, napajajte srce nežnošću, opijajte telo dodirima koji gase vrele strasti. Nestajte u noćima ljubavi koje otvaraju vaša čula za beskonačne puteve želja i završavaju sva vaša lutanja. Hvala mom velikom predsjedniku i prijatelju Neđi Stojanoviću, ja ga ljubim od sveg srca i volim, ovako pred svima vama. Hvala divnom udruženju koje on vodi najbolje, mi to svuda potvrđujem i govorim. Hvala onima koji su me podržali tamo daleko, znači van kamera, van Beograda, a srcem su i dušom uz mene i čuće ovo što ja govorim večeras. Hvala vama divnim ljudima koji ste podelili sa mnom dodir ljubavi sa izvora moje duše. Hvala mom dragom bratu, najviše ga volim, znam da mi je poseban uvek bio, jako smo slični u svemu i delili smo mnogo toga zajedno. Hvala Svetlani, njegovoj supruzi, divnom liku, mom bratancu Nikoli,
Mariji koja nije tu, a znam da je večeras sa nama u mislima. Hvala divni ljudi. Nadam se da je ovo početak mog druženja i mog onako domaćinstava sa Neđom i Čukaricom. Mislim da ću se javljati tako neki ponedeljak kad bude dozvolilo vreme, ali ću ispoštovati predsjednika, zaslužuje onim što je i onim što radi. Veliki je čovek, veliki umetnik, veliki pesnik, piše monodrame i drame i romane i ja ne znam da satire, mislim i to. Mnogo me hvališ. Pa hvalim te zato što si ti, jesi vredan hvaljenja, ti si jedan divan čovek i ja sam za ovo već zahvalna tebi. Ljubim vas sve vas. Ako sam uspela da vas dodirnem ljubavlju onako iz moje duše i ako smo ostavili trag večeras, ja odlazim puna srca i duše i puna utisaka i radim se narednom susretu u Beogradu. Hvala vam. Marina je večeras onaj prvi pesnik iz Niša koji je imao promociju u klubu pisaca Čukarica, on je naš član i u njenim pesmama smo vidjeli da nije zalud ono što se kaže vreli jug, to je ove strast, Niška banja, topla voda, nešto mi pade na pamet i tako dalje. Hvala ti Marina što si večeras podelila sa nama dodir ljubavi sa izvora tvoje duše. Nadam se, dragi moji prijatelji, da ste uživali večeras u još jednoj tribini koju je priredio klub pisaca Čukarica. Nemojte odmah odlaziti, Marina je tamo malo sokića nekih spremila, nije alkohol namjerno. A njene knjige, ukoliko neko želi da kupi, može da kupi 300 dinara je dodir ljubavi, 450 sa izvora duše. Živi i zdravi bili. Vidimo se ovdje u sredu u 19 časova veče poezije Brane Crnčevića u organizaciji Gradske opštine Čukarica, Kulturnog centra Čukarica. Gledala je moja tamka, da te odniša sakrije, preko godine naše deseći, ja ovaj svaki godine trči, ja se izolite, a se opevita, ipada, Moji su drugovi, pisani rasudi po celom svetu. I ja sa selica, majko neka, sretne u letu. Da li je to sudbina ili možda šta li je, kad se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pečeva. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca,